Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel YouTube Privanista. Masih di sudut edukasi belajar mudah dan menyenangkan. Kali ini akan kita lanjutkan pembahasan dari buku Remen Basa Jawi kanggo SD atau MI kelas 5. Yang mana pelajaran bahasa Jawa merupakan muatan lokal wajib untuk daerah Jawa Tengah ya. Buku ini diterbitkan oleh Erlangga dan dikarang Rustanti Ningsih, Sri Sunarsih, Imtri Suyoto dan juga Trimo. Yang pastinya sudah sesuai dengan kurikulum saat ini, yaitu kurikulum Merdeka. Sebelum belajar, jangan lupa untuk berdoa agar diberikan kemudahan, kelancaran, ketelitian, serta pemahaman. Untuk itu marilah sejenak kita berdoa bersama. Berdoa mulai. Berdoa selesai. Oke, kita akan melanjutkan pembahasan di bab 2 atau pasinaon 2 ya. Cerita wayang Punakawan. Nah, tepatnya kita di ulangan loro atau pertemuan yang kedua. Nah, pertemuan pertama kemarin udah kita bahas ya. Sekarang kita ke pertemuan yang kedua. Nah, ini ngrungokke cerita wayang. Nah, cerita wayang Punakawan kuwi ana akeh ya. Nanging saiki ayo padha nyinau salah sijine cerita Punakawan. Cerita liyane kowe kabeh bisa maca dhewe utawa nonton lan nggatekake ana ing pagelaran wayang utawa ana ing buku. Nah, ini. Ya. Cerita ing ngisor iki arep diwaos guru, rungokno kanthi tumemen ya. Jadi cerita ini akan dibaca oleh guru ya. Dengarkan dengan seksama. Nah, ini akan saya bacakan, kemudian nanti saya artikan juga dalam bahasa Indonesia ya. Nanti saya baca satu paragraf, kemudian saya artikan. Semar kuning. Arjuna minangka ndarani Punakawan deleg-deleg ana sawijining taman. Dheweke ngadhep Kakang Semar perlu njaluk iguh pertikel supaya pikirane ora budheg. Tegese ora ana bab-bab sing ngalang-alangi gegayutan karo karepe. Jadi judulnya itu Semar Kuning ya, Semar Kuning ya, ini udah kuning itu ya bahasa Indonesia ya. Semar itu salah satu Punakawan ya. Nah, Arjuna itu sebagai tuan dari Punakawan itu terdiam terpaku di salah satu taman. Nah, beliau itu menghadap Semar tadi ya untuk meminta iguh pratikel ya, nasihat lah intinya, supaya pikirannya tidak semrawut ya, tidak kotor. Artinya supaya menjadi jernih pikirannya. Nah, artinya tidak ada bagian-bagian yang menghalangi keinginannya ya, gegayutan karo karepe, apa yang dicita-citakan, apa yang diinginkan. Dening Semar, Arjuna dikon tapa ana tengah alas sing gung liwang-liwung. Aku tetep ngancani lan jaga ndara nalika ngleksanani tapa, kandhane Semar gawe mantepe Arjuna. Merga lelorone yakin bakal ana pagodhan sing bakal gawe tapane Arjuna ora kelakon kanthi apik ya. Jadi oleh Semar tadi Arjuna disuruh untuk bertapa di tengah hutan ya, hutan yang sangat lebat ya, gung liwang-liwung itu sangat lebat ya, tidak ada penghuninya. Kemudian Semar berkata, saya akan tetap menemani dan menjaga tuan ya ketika melaksanakan pertapaan. Nah, kata Semar tadi untuk memantapkan Arjuna. Nah, karena keduanya yakin akan ada godaan yang bakal membuat pertapaan Arjuna tadi tidak terlaksana dengan baik. Nah, bareng Arjuna tekan ngalas, jebul ana buta kala wereng sing praupane nggegirisi. Sajroning tapa mau Arjuna dikabruk-kabruk dening kala wereng supaya tapane ora tutuk. Nanging saking ampuhe Semar, kala wereng bisa diusir lan Arjuna dikon bacotake tapane. Ya, jadi Arjuna tadi sampai di hutan ya, ternyata di sana ada buta ya, ada raksasa ya namanya kala wereng yang mukanya itu sangat gila nih, yang gegirisi. Nah, di saat bertapa tadi Arjuna diganggu ya, dikabruk-kabruk oleh Kalawereng tadi supaya pertapanya tidak selesai. Tetapi karena ampuhnya Semar, Kalawereng tadi bisa diusir dan Arjuna bisa melanjutkan pertapaannya. Itu ya. Oke, kita lanjutkan lagi.
diperbesar kayaknya. Nah, oke. Amarga tapane wis rampung, Arjuna lan Semar tumuju menyang kayangan. Perlune nemoni Bathara Guru karo Bathara Narada. Tekan kayangan, Semar nesu-nesu nyeneni Bathara Gunggung loro mau. Tanpa tedeng aling-aling Arjuna nuduh yen Bathara mau sengaja ngganggu Arjuna kanthi cara ngetokake buta utawa ora seksa. Lelorone ngakoni lan Semar wis kasil nyelamatake Arjuna. Nah, jadi karena pertapaannya tadi sudah selesai ya, Arjuna dan Semar menuju ke kayangan ya untuk menemui Bathara Guru dan Bathara Narada. Nah, sampai di kayangan tadi Semar marah-marah memarahi kedua Bathara tadi ya, tanpa tedeng aling-aling ya, tanpa babibu ya. Arjuna menuduh kalau Bathara tadi yang sengaja mengganggu Arjuna dengan cara mengeluarkan raksasa tadi. Nah, keduanya mengakui dan Semar sudah berhasil menyelamatkan Arjuna. Nah, nalika ketemu Gareng, Petruk lan Bagong kaya biasane banjur guyonan. Nuduhake kerukunan. Arjuna njaluk wewarah menyang Semar supaya Semar nderekake Arjuna tumuju Ngamarta. Semar tetep njaga lakune Arjuna. Tekan dalan Semar golek dalan liya supaya Arjuna bisa golek dalan dhewe. Rumangsa kelangan lacak Arjuna genti bingung goleki Semar. Nah, ini ya. Jadi ketika sudah bertemu dengan Gareng, Petruk dan Bagong ya, Gareng, Petruk dan Bagong seperti biasa ya, kemudian mereka bercanda ya, menunjukkan kerukunannya. Arjuna meminta petunjuk kepada Semar supaya Semar itu mengikuti Arjuna sampai ke Amarta. Semar tetap menjaga perjalanan Arjuna. Nah, sampai di jalan Semar mencari jalan lain supaya Arjuna bisa mencari jalan sendiri. Nah, merasa kehilangan jejak, Arjuna ganti bingung mencari Semar. Nah, mubeng-mubeng anggone goleki Gareng, Petruk lan Bagong sing lagi jagungan katon gedandapan nalika ditakoni Arjuna. Kabeh padha ora mangerteni sejatine menyang endi Semar. Kamangka Semar tumuju Gunung Tidar sak perlu dadi penguasa ana kono ya. Jadi berputar-putar mencari Gareng, Petruk dan Bagong yang sedang bercakap-cakap kaget ya ketika ditanyai oleh Arjuna. Nah, semua pada tidak tahu ya kemana Semar berada ya. Padahal Semar menuju Gunung Tidar untuk menjadi penguasa di sana. Lah itu ya cerita tentang Semar Kuning ya. Oke. Ayo saiki dirembuk kanthi cara diskusi saengga para siswa bisa entuk simpulan sing mujudake pitutur luhur saka cerita Punakawan ing dhuwur. Simpulan wujud pitutur sing migunani ditulis udakara 1 nganti 2 pada atau paragraf. Tulisan simpulan mau ing basa ngoko lan krama. Kita diminta menuliskan kesimpulannya itu seperti apa. Nah, ini kesimpulannya sudah saya tuliskan ya. Oke. Nah, menawa kumpul karo sakpadane awake dhewe kudu rukun. Kaya Punakawan kang kumpul bareng kang nuduhake kerukunan ya. Urip iku sejatine goleki dalan dhewe-dhewe. Lah, ini tadi kesimpulannya seperti itu. Jadi ketika kita berkumpul dengan orang lain ya, kita harus rukun ya, seperti Punakawan yang berkumpul bersama yang menunjukkan kerukunan, dan hidup itu seharusnya adalah mencari jalan sendiri-sendiri. Nah, itu simpulannya ya untuk halaman 20. Nah, selanjutnya untuk yang bagian B nulis ringkesan cerita Punakawan. Sakwise maca cerita Punakawan ing dhuwur, ringkesan dadi isi sing mentes karpen bisa kanggo sinau. Rembugan karo kelompokmu, isine cerita Punakawan Semar Kuning. Tulisan ringkesan mau ing basa ngoko krama lan patinan atau dialek lah. Jadi intinya kita diminta membuat ringkasan. Kalau yang pertama tadi kita membuat kesimpulan, sekarang yang bagian B menulis ringkasan. Nah, ini ringkasannya juga sudah saya tuliskan ya. Nah, seperti ini untuk ringkasannya. Jadi ing sawijining dina Arjuna dikancani Semar tapa ing alas. Ing alas kono banjur Arjuna digodha marang kala wereng.
Arjuna tetep bisa nglakoni tapa bratane amarga kalawareng bisa kadang dening Semar. Sakwise rampung, Arjuna lan Semar menyang kayangan nemoni Bathara Guru lan Bathara Narada. Lelorone ngakoni salah amarga sengaja ngetokne buta kanggo ganggu Arjuna ya, butane kalawareng tadi. Sakwise medhun banjur Semar ngeterne Arjuna mulih ning Amarta. Nanging sengaja ninggal Arjuna ben bisa golek dalan dhewe. Nah, ini ya untuk ringkasannya. Silakan mungkin bisa diulangi lagi, bisa di pause ya untuk dicontoh dan disalin. Nah, itu untuk yang bagian B ya, nulis ringkesan cerita Punakawan. Nah, selanjutnya untuk ulangan loro ini sampai bagian C. Nah, untuk yang bagian C di sini kita diminta untuk berdiskusi ya, berdiskusi lan gladen maca narasi lan dialog cerita Punakawan ya. Jadi berlatihan membaca. Nah, ini ada yang mempraktekkan ya, siapa yang mau jadi Semar, siapa yang jadi Bagong, yang jadi Petruk. Nah, itu dibuat kelompok ya untuk berdiskusi mempraktekkan cerita tersebut. Nah, oke, itu ya untuk ulangan loro atau pertemuan kedua di Pasinaon loro atau bab 2 cerita wayang Punakawan. Nah, untuk ulangan telu atau pertemuan ketiga nanti kita bahas di video berikutnya ya. Terima kasih sudah belajar bersama. Semoga bermanfaat. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.